Ayang motor bulai lai tong lai la ha. Good morning, jotono haino hai lamsok phio ani channel o, hwnkhe tinini video khe norokno hostel life bahai bo phunukgrani. Ang khe mwkhang rok suwi nai kisa kajol rok phulwi nai ha video khainai hi, halai ani ukulok naidi. Hostel life omono hwno, bachai brush khai phai kheno sikla chajak. Ako tei samung kwrwi kha bwle. Phuai bachala hwnkhe tei samung kwrwi kha, brush khaiwi sikla chai tong tong sidi. Aswk singkhe, hwnkhe mai chawa somoi chai sidi paila. Samung se ma khailiya hwnkhe ba aram wngkha na bwle. Hwnkhe ba sikla chawani mang bai ta, tei mai kaisa la okhwi ma tongo. Hwnkhe bel tok phuru hwnkhe mai chawani kha bwng lai na tamo. Bel tok la ho mai chalai na hai. Bwswk tong thogo le hostel life samung ma khaiya hwnkhe. Ma poriya hwnkhe ta. Ma pori khe to tong thoya kha na. Bwswk to tabok exam bahai masa si. Exam le omo answer manwi khanai tongo, college o bo joto manwi ba. Thalwi breakfast ni paina mani bai tongmo ni aphuru. Chagra. Tumi aphuru kun sari o bai thalai tei kisa ganda ni mui bazar. Sengkhe ri rok manai ni thakai thalai no. Bo se sari ma hwnkhe ba ang video bo khailiya ha thalai ma se halong lo naibai langmani ha yakung tei buchuk thuk se naibai se o. Bo se chwngno Nepal ni rok hinwi tongo borok. Nepal ni rok se na aro hinwi tongo. O se khwna le pakora se kg hisab se phalo, chwng swlai tong tela ha 10 taka ni bwswk manai bo hwnba se 100 gram manai. Pakora se kg hisab phalo. Taste no ya de. Ha samo samo tolai ba ha guri phalai la sarai ba. Ha? Sudo amba ko sini bo puspani nai puspa soro khai thang. Hwnkhe malai lai gran do tisa tongwi tabo ang kisa amorok chai nai gra. Thoya mana. Joto a basa khe brush khaibai khe sikla chai tongwi. Aina naijak man khe. Miya pura misti na mani haya deng paisa tong se. Ha ko. A misti 20 taka ni rodi mo se 20 khan rodi bo se hai roi tongkha. Test ma se. Ma solai tela. Ai misti 20 taka ni has kwbangma to mai. 20 taka ni se rodi pura se. Oh ha pura swnglai ha. Chwngbo mane bura busi theta sini ko aswk tei masa ko busi hoi tong kha ba bo jerok sa hola tei masa bura no busi bai se sa hote. Koro sini kg 100 taka omo. Ha? Soda 10 taka singkhe kg 100 omo no. Belai belai kwbang chalaini hai, miya borok rok mungsa chalaiya khe tonglai. Tini khe belai thalwi bai, sosa bai, misti bai, pakora bai. Miya borok dokan thang twi mani ba. Mai phalai tela hamba. Mai tong tela hamba. Pakora thogo. Misti bwthai tong chai, misa tong ya. Misti bwthai rok bai lang. Pakora, pakora sa tong. Ala boho khe songmani chagra pakora. Ami sa tong, sa tong. Kaya ma amare. Misti sa song sule apa? Piyaj bai dal sule pakora ba na. Piyaj bai dal. Sa, sale nule tini belai kwbang sai pela. Belai khe tabuk khe matro bibo doctor wng tongo, 50 kg bwrwi kakhe se thik rohi sai tongo le. Video se je test pro khe se cha rwngmaya ya, hai chak tong ya ba. Sak stiko. Khai tala. Thakala kafi. Helicopter garam. Problem sikha de, ta khe twi phailiya pho, nai de di, sarok phunuknai. Twi paimani sta sadi, borok le kwbang le tanki kusa, kusu tin khan si, Sintex hwnkhe bo twi pai nai do. Nai de le. Nai thang nai sos phai si. Kwrwi kha. Problem khe omo no twi kwrwi ni. Chwng tabuk tubuya kho, khe dik ta twi sarogwi. Kisa tong tubu kho khe twi bas pai khe khilna. Test na. Bui tabuk tubunai himo se twi si kwrwi kha. Tubunai hi ready bang paijak se. Tubu tongphuru rok pai khe bo twi bejak ya de. Alai chini mai chajaknai. Bohok se sing sing kaham lang, bo moso saban de ta. Mai chajaknai. Tini ni mai. Tok twi manai na, tok twi manai. Tei tongmai khe tonglai sinai bo hai rok nai tong bo bwkhanai rok rap na. Kosto rap kwrwngma si. Khanai rap biya. Rap kwrwi nai de mo si rap. Tok tei baisa rabjak. Tongthai bahar khe ma tonglai sinai ta. Tama he bai to mutro. Nalai he mutro bulai lai tonglai lo ho. Bai dulu bai Pospa. Photo ro nai bulai lai tonglai lo bulai. Photo nai sang lai to. Phone si sei lai to borok. Party moso chalainai tabok Haflongo pai twi phaimani. Mwkhwi ma chalaina mutro no moso ma chalainai hachang. Khe nespati chalai sinai. Nirok kok nai, nirok bo paisa di nespati no mwtai khe khai. Moso kaisa khe tongo. Samung swrwng tongbai bo Teachers Day ni bagwi khe nirokno phunuk hanai kisa khe. Tini ni bagwi aswkno swnai ani video khe nirok nai tonglai di teibo naithok naithok vlog phai tongo chwng bwrwimani vlog rok phainai. Khe channel no subscribe khaiya tongkhe khairwbai di naithok naithok nainani bagwi aswk jorano jotono hor kaham.